Иштта ма леле. Специально шиги. Куча язи бара. Базуйте. Маца вогӀур бу жовхӀар цӀа? ЖовхӀар? ЖовхӀар дера вогӀур ву. ХӀинца кхин хецалш ди, кхин а дийр. Дала мукъ. Кхин хьело. Дала мукъ. ЖовхӀар цӀа а вогӀур ма ву. Вай бусалба пачхьалкхе дӀа а хӀуттур ма ю. Дала мукъ. Вай толам ма бу, хир ма бу, вай жовхӀар динаш дийна мел ву, цӀаккха вай жовхӀар вала йиш ма яц. Вер ма вац. Дала мукъ. Вай паччахь вайца ву, вай Дала мукъ лахь, вай бусалба ДегӀастан чохь. Вай пачхьалкхе хӀоттан дехар ду, Ӏийр ду. ХӀумма а керстан я сатесина, керстан хӀума оццул хӀума эшуш дац вай. Вай яхь йолу кӀентиш, вай кӀелхьара а даьхна, хӀинца а кӀелхьара даха вай кӀентий бу. Вай кӀентий дуьненаш дийна мел ду, вай гӀийла а хир дац. Вай яхь йолу кӀентий, вай турпалхой шорта бу. ЖовхӀар вуй, жовхӀар вала йиш яц, велла а вац, лийр вац. Дала мукъ лахь. Вай гӀуллакх дӀанисдаллалц жовхӀар вайца хир ву. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Так. Снимать еш, интервью ю цуьнгара. Интервью? Так, хьуна хӀун аьлла хета? Дала мукъ лахь. Халкъ барт хир бу. Дала мукъ лахь, вай тӀаьхье беркате йолуш, бусалба дин долуш, пачхьалкх йолуш, пачхьалкх хир ю вай, Дала мукъ лахь. Амин. Иштта аьлла лаьа сан. Хьуна дика ю со ву. Алхьамдулиллах. Дика ду. Снимать еш. Снимать. Яндарби Зелимха. Аха. ХӀара митинг гулъелла ю. ХӀун хир ду аьлла хета хьуна гӀуллакх? ХӀун хета хьуна? Вай хаза бен барт хила, цхьана хьалаьцна новкъа бен барт хила вай дӀадоху Дала мукъ лахь. ТӀаьхье беркате хилча. Кхунах бен, хаза бен пачхьалкх хилча. ТӀаккха иман, беркат долуш дӀагӀур ду. Нагахь санна барт ца хуьлуш, шен-шен бен дӀасаийзош. Вай къийса болахь, дарж хир, кхин хир. ТӀаккха хӀокхунах тӀаьхьо йоцуш, догӀа а доьху къам дарж хир ма дуьнен чу. Иштта йолу барт хир сатуьйсу вай, Дала. ТӀаккха алахь телекомпания BBC. BBC. ХӀара насчёт выборах лаьцна ма эр дара? Насчёт выборов. Единый кандидат билгалваккхар цунах вайна гуш ду, барт ца хили. Цундела хӀинца харжар ду хьуна нехан карахь. Наха хӀокху хӀоьттинчу хьолах нийса вывод йина, ситуаци нийса вывод йина, Дала мукъалахь вайна беркате верг, халкъана беркате верг хоржур ву аьлла теш, со кхеташ ву. Оцу кӀентан цӀе хӀун ю бахараш? Муса. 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 31 на 1 йина ву-кх вуй? 31 на 1. Снайпер чӀогӀа. На 5,45 снайпер. Оцу дийнахь вовши дукха бехи снайперш. Хьо митта? Ма ГДЗ хӀун яра хьуна? 49. 49, а? Хаджимурадов. Муса. Муса. Бойдер ву-кх. Пхи бер дон диса. Пхи бер, да? Да. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай къам, хӀара дуьне, вай нохчий къам кхоччийнехь 300, 400, 500 лет йогӀана, оцу Россис вай ца диташ хьадехкина къам ду вай де. Вай хӀунда ца диту оцу Россис? Хьажал, вай кӀезиг къам дукха ду, шайн пачхьалкхаш йолуш. Вайн санна мохь боцуш. Вайн мохь чӀогӀа дика мохь бу. Иштта ду хьуна, дӀаден ду хьуна, латта дӀаден меттиг боцуш пачхьалкхаш ю, вайн кӀезиг къам ду, къам. И то шайн пачхьалкхаш ю. Вайн юкъахь болчу вайн нохчий, Махьмуд Иванович вуй, цо ду хьуна, ца дитуш хьийзош ду вай ду хьуна. Оцу наха ца дитуш, вайн пачхьалкхо ца хилийта, столарш дийне хьадохкийна вай ду хьуна. ХӀинца а вай хилийта гӀерташ бац и нах ду хьуна. ХӀинца а вай хьарда гӀерташ бу и нах ду хьуна. ХӀинца а вай хӀаллакбан гӀерташ бу и нах ду хьуна. ХӀаллакбина вай, хьажал дӀа, хьажал хьо хьалха хилларг ду хьуна. 5000 кхаччалц ду хьуна адам дийна вай тоху нохчаша бен. Тоху и нах ду хьуна хьалха а бовлуш, и шайн ахчанаш, и шайн бохканаш, и шайн должносташ ду хьуна лелош ду хьуна. Оккха мискачу хьажал, хӀара шелонаш юхуш, меттехьа а берг Ӏано. ХӀокху баттахь митингаш детталуш, лаьттина бу и нах ду хьуна, и мискачу нах. Тоху церан бала а боцуш, и тоху.